ada perhitungan tasih, dua ada perhitungan wuku, telu ada konsep penampih. Ini yang kecewa. Makanya bisa-bisa hari raya numpuk, terus niki purnama ketemu tilem. Umah jani purnama ketemu tilem karena pas purnama mangku tilem ngayab. Enak purnama ketemu tilem tuh. Makanya niki nak nyem-nyem kan batisnya nyak 1 jam mah ini. Mungkin bisa boleh puyengan tapi sing kéngkén. Rahajeng nyanggra rahina Nyepi, rahina Galungan, rahina Kuningan, niki konsep nguncal balung. Apa yang harus diwaspadai pada saat nguncal balung? Iraga mewaspadai terjadi keributan. Karena sangkala tiga tedun di dungulan dini pemurtian. Makanya dimulai pengejukan desan nyemak gaé yang mau merumuskan sesuatu, ngerapatkan sesuatu, dan kewenangan. Karena apa? Karena proses yang kala tiga ini aja pasti ada uyut, kita pasti ada uyut. Makanya makin bertepatan dengan Nyepi, benarnya di muka ada proses mererebuk agung. Maunya sabongnya malu maja niki, malah dumadi cek beda rahayu rahajeng semeton titiang sareng sami, rahina bénjang ngrupuk, ngrupuk nika adalah profesi ngruput, ngruput nika nyelepak kuping nang. Nyelepang siap di tengah kirumané, maka nak ogoh-ogoh nika berdasar benane madan bungan. Yén pidan ogoh-ogoh nika bungan anggo. Celepang ditu sat ripuné pang dadi sat guna, gumanti nyidang kesomya, pang dadi sifat asdalui sapat. Uling raksasa pang dadi manusa, pang dadi déwa, itu konsep. Yén nyak yén sing. Jadi yang penting iraga di bareng-bareng. Nah, sida Ida Betara sareng sami sané ngadeg ring Balé Agung, dumadak-dumadik enak rahayu. Nah, jumah kéweh, ban jani Nyepi coba kéweh. Pidan Nyepi nak seken-seken sepi, jani Nyepi ramé. Mai kerupuk melinjo. Mai ager-ager, mupigel, brownies. Sibuk kan, asal kok mikir Nyepi meli kacang. Jadi sepi-sepi bungut ini, Pak. Makanya kurang yang dua yén bo Nyepi, yén bo ngrupuk, kerupuk melinjo, berimpet, kerupuk melinjo kan. Di Nyepi ini jak betul munyi-munyi, panas kolongannya. Itu konsep Nyepi. Makanya Nyepi ini kan konsepnya adalah amati geni sing dadi ngidupang keneh ané jelék-jelék. Amati karya sing dadi ngalih gaé ané soléh-soléh gitu sebenarnya. Amati lelungan sing dadi magedi sing perlu-perlu. Oh, malu orang amati lelungan sing dadi magedi, mada nak gelem lantas terus ngajak ke rumah sakit. Sing dadi magedi ané sing perlu-perlu, melali sing dadi. Amati lelanguan sing dadi menjalankan hawa nafsu. Nah, biasanya ngalih hotel, biasanya ke bedugul, biasanya ngalih makanan ke restoran, sing perlu jalanan ke konser, tetapi tetap mangkian, tetap asal nu manusané mangkian, asal nu manusané kelik-kelik. Kalau balik, Pak, stop, Bro. Ini paling seru nih. Ini kan bawa bondres ya, ajak apa aja dong dasa nih. Ané ngiring-ngiring. Nah, ini mau simbol-simbol bakti ring Ida Betara tuh. Makanya mangké tiang ngelah nyama pang ada ajak mekengan, istilah perut tompel nih. Ini di pura upaya. Mer, Mer. Sehat tuh. Iya, iya. Keluarga ngerebut piala kan. Nah, gamelan nih, gamelan. Itu di dia. Ini dipajang gede saja. Lo, kenyang. Makanya makengkenan mapayas di Pura Anyar, ngigel di Balé Agung. Injek makan lengkap. Nah, sengke, jak ngigel ke Mengwi lah belah itu. Tidak nguper acara, jadi nguper ujan. Ya, aduh. Uling pidan pun ayah naik jak asal pun ngigel di Pura Anyar nguper acara. Jam kuda mulai? Jam 7, jam 9. Jadi jam kuda mulai? Jam 9, jam 10. Nguper ujan. Nah, sengke, biar becek-becek, biar apa adané, iragané kena ujan, yang penting tetep iraga selamat sareng sami nggih. Mriki apa balik, Bu? Niki adi oyangan. Kena ujan aja. Dia takut, dia lemah nih. Dia tadi ngajak, pergi ajak bedik nih, ajak ke. Oh, mriki ya, Ratu, dong. Ibu sengaja mau ujan. Mriki, mriki, balik mriki. Kan apik kan dia ajak bedik iki. Ajak tanggal 5 tuh. Lebihan pergina bisa ajak anu balik ya. Anak bisa tuh. Lebihan ané mau ajak ngigel tuh, ya di rumah jani jujur. Kanti mangkin di Betara nak ada di Balé Agung di Padang. Nah, biasanya nak Nyepi melasti nika paling satu malam gitu. Lunga melasti memargi. Konsep memargi nika bukan hanya sampai di laut, tetapi nak mawadang songkon. Pang kesuplo, banyak mawadang, karena masih pasih, Pak, itu diki agak joh, hanya menek mobil. Oh, kamu praktis bumi jani, yén jani bang PKK-né majalan. Make up ané pasang jam tengah 5 tuh. Bodi baongnya mau pimpinan. Mau kayak gitu. Iya. Iya, payu ngigel. Ayo. Nah, tapi yang penting ada balik. Aku bersandar ya, ini lah. Lalu, lalu, lalu. Ini motor nih. Ayo, jambet ikan, yang lah sandal bakat sandal, berarti di mana? Kalau latihan bener di balik ini. Wah, wah, aduh, aduh, Nah, Pak. Kari, kari baja. Kari baja. Kari baja. Itu, cocok, serah. Ah, orang masih di paling aku duda tuh. Bodoh, bodoh. Kan nanti cocok. Tapi barangnya masih bagus. Anu, anu. Lama-lama cepet pajang, Bu. Sing mungkin pajang hilang. Ada gitu. Isi ada. Nggih. Inggih, rahayu semeton titiang sami, suksma ring Om Swastiastu. Akhirnya, nggih, satu niki, suwe, kari sabeh. Ngiring ya pamit kan sami. Ngiring, ngiring. Pamitnya. Iya. Yén di kurang pamit, ada naur berpikir. Iya, segini wae. Nah, aduh. Nak ngayah pamit. Nah. Lu nganggo pajak. Ye. Nah, nah, punya. Mriki ya, Pak. Yo, rampung. Nah, ngayah. Kanggoang lan kéné. Tumben tiang ngigel cara lan. Gandeng ngigel niku ubar-ubaran. Jani? Niki ngigel sing siap. Bini mati. Tiga tingalih ngigel tukang mie ngapa pajak kabeh. Kong Haji, Kong Haji Rhoma Irama. Angkali. Yudakara melinggih sami. Oh, nak iraga né kan ribut dalam artian pang sing kaula sira. Ya, ya, nang makemit mula kadang né bajaman jani perlu raga berpikir. Nggih. Iraga sai nunas Ida Betara. Oh. Raga sai idep pang atu Betara, icén tiang seger, icén tiang sugih, icén tiang sukses. Tapi saat Ida melinggih, jak mungkin ja né sadar, kén kar ngemitang Ida Betara. Pas Ida ngadeg. Tahu. Iraga tiap hari nunas atu Betara, icén titiang sara, titiang. Jalan, jalan. Icén itu. Atu Betara, icén tiang seger, dituntun pamargi titiang. Sarengan titiang setata, terus Ida Betara tunas panyarengan awak né. Oh. Kéwala ri kalan Ida melinggih, jak kuda jak kayun ngemit. Makanya kadang-kadang kadéna Betara to, Ida Betara nak pada ngerti. Oh. Bener, umatnya sing ngerti. Makanya ini penting raga kesadaran bersama. Bani raga nunas harus bani raga bakti. Nah, nak sebenarnya Betara ngadeg di Balai Agung to kan nak tiban cepok. Oh. Di Pujawali kan. Pujawali ben momen maan separum serekene di Ratu kéweh kali momenné. Di Pujawali kadang-kadang sing munggah. Sing munggah. Nak Pujawali di Puja, Ida Betara di Puja, nggih. Pujawali Balai Agung, Betara Balai Agung. Balai Agung, nggih, né jani makejang ada melinggih dini. Né bani nekek gumi mengwitani. Angger orang mengwitani kanti cara jani napa orangnya? Apa? Sing ada lén cagana pasuécan Ida Betara sami. Mangwi. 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 Wi. Mang tiga. Mang, ritlu. Mang, omang. Mang ke ang, omang. Oh, ang, mang, mang. Mang, proses upeti setiti pralina. Oh. Oh. Mang, mang. Mang. Mang, mang. Tes, tes. Tes, tes. Ini ngomong. Mang. Ke kiri lakon, ke kiri, tes, tes. Ini tuh. Ini tuh. Ini tuh. Tes, tes. Kepala. Bos nih, bos. Ini ngomong. Bos nih, bos. Bos Jawa. Ora nyemak baju kok, jaketnya jemak. Jalan. Jalan, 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 jalan. Dia nyetop montor nganggo mik. Bojog. Ya. Main lu, Baji. Ya, ada, dia salah jalan. Di salah jalan lagi. Oh, jalan sebelah motor yang mau jatuh. Maksudnya? Sini ada apa? Main ini. Lek ati anggo puri mau balik. Ampura nggih, mungkin tiang mesandal nggih. Tiang niki tiang mesandal béjang gelap. Nah, diajang Ida Betara puput aja. Kan penting nanti. Bener ya? Ini, ini. Aku puput ini jadi kata saya. Tadi kata nih. Ada bekalan benani kita. Beh, dia polos-polos. Coba sikit tuh, itu batu lakon, mulai gua minggu itu. Gua minggu cek tenaga itu. Apa ngawinnya? Kenapa hari ini hujan? Kenapa? Karena hari-hari yang sudah lewat itu tidak ada hujan. Makanya hari sekarang hujan. Ini maksudnya apa? Karena ada unsur lain selain hari-hari. Nah, selain Badan Meteorologika. Apa? Badan Meteorologika. Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geologi Fisika. Itu loh, bukan. Engken. Apa namanya? Iya. Sini orang Cina, Mang. Bahwa hari ini akan ada hujan. Oh. Kenapa ada hujan? Karena matahari itu sudah jauh dengan bumi. Makanya terjadilah pendinginan. Uling pidan ada matahari, baak jak bumi. Yén matahari kadi baak jak bumi, pun bumi tidak jauh kan dia. Yang ada matahari baak jak bumi itu jemilo ini tidak, eh? Matahari itu baak jak mémén, Cang. Serius? Setiap lain nih aja matahari. Sing gitu maksudnya apa sih? Sing ngerti aja sih. Sing ngerti jangan langsung globalisasi gitu. Apa? Globalisasi ya. Weh. Kan macam-macam tata surya. Tata surya. Apa? Nah, Jupiter. Din. Belanda gitu, Jupiter. Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto, Jupiter, Bumi, Matahari. Mars. Mas, Mas, lengkap, ya. Mas, ini kelihatan Belanda gitu. Mas, perak, perunggu, ungu. Mas Ubud. Tuh, makanya terjadi seperti itu. Makanya hari-hari ini akan terjadi hujan, karena matahari itu jauh dengan bumi. Manusia itu akan pindah. Gimana, Jan? Kulit. Ambil, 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 ambil. Oh, iya. Ambil juga. Oh, Pak, anu, nih. Ini, ini. Sok. Ini biasa kan. Ya, kok biasa sih, dengan lagi, nah. Ampun, anu, bang ujan, asal nak nyem, nyem awakné. Pasti kumat. Niki ajak, ajak, niki, niki, ajak. Niki, Pak, Pak, niki, niki, ampun, niki, anu. Warna niki, Pak, warna. Paling bos kan, anu, mau warna, mau. Tinting ya, Pak, tinting ya, Pak. Nah, tinting niki. Bocor, Pak. Alon, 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 alon. Nggih. Nah, kena niki ampun ujan. Nggih, malih bos kan malih ya, tuh. Itu asal pun dingin. Dan niki ada dados dingin-dingin. Nih. Nah, ini, ini. Matahari jauh dengan bumi. Dengan bumi. Nah. Kayak dingin. Dingin, kelapa. Ini malu. Iya. Baru ada besok punya tegang nih. Lu di moto, ya, lu di moto ada sing hortan nih. Nah, onyang berpikir pinggir nih. Nah, kengken sih ngejar nih. Iya, di moto. Nah, udah. Oke. Ada sing letak enci nak pikir nak lu ditu. Oh, dia malu beci, beci to, beci tinggal, lu malu moto. Letak malu. Oh, petinggal lu lagu apa sih? Apa kan? Apa tinggal? Oh, berarti moto. Mimit dagang gitu sih. Eh, udah kenalan? Mas Wiwit. Eh, kenalan, Mas Wiwit nih. Eh, ganteng nih punya, kos-kosan punya. Eh, serius, kos-kosan, kontra punya, utang punya juga. Eh, serius, Mas, Mas. Sampaikan juga anak kamu adalah calon mangku di Alas Purwo. Alas Purwo. Nanti siapa yang dari Mengwi mau menikah dengan kamu harus siap berangkat ke Alas Purwo. 5 tahun lagi, 5 tahun lagi. Ketika semua anggota Cokor Thomas sudah mendikse, kamu harus jadi mangku. Mendikse, iya, kan anu, nih. Nah, sing kengken. Mari kita serangan. Anu, anu, mendikse. Nah, nah, sing kengken. Makanya gitu, penting raga itu dalam hidup tuh, kengken. Kalau nanti ambil aja dulu. Ya, iya, punya hobi nggak? Oke, itu lah, iya. Eh, Bu gedé, Bu. Bu luung, Bu udah memantal, au, Bu deno, au. Tuh, agak minyak ragané ngantosang raga dini. Kengken ada udah di ngantos, mulai jauh. Saya nggak ada, anu, begini, begini. Bekerja mau kami, ini kan rumah ini apa taruh? Masa iya, kok? Masuk apa? Cara, cara juga, cara di. Nah, ini Bu, budak, Bu, dia begini. Hasil mungkin juga. Ayo, gitu. Sing bani, nyen dia bakti-bakti ngarep. Oh. Sing bani pamit dulu jumah cang itu. Nggih. Nak gelem ke pura kéné, makemit ke di pura pules. Oh. Bo galeng ke pura. Lah, makemit mula ke pules, pura ya, Ki? Iya, nganti ngabo galeng, nganti pules di pura, sing makemit ada. Apa adanya? Makemit pules. Bener-bener apa? Makemit nyangka, makanya cara. Beda gelem dong. Makanya jauh aku ke pura. Menyi orang yang makemit. Aneh sing gelem. Biasanya. Ngepak. Mana ada pegilir, dengan pegilir. Ida Betara, Betara mau di Balai Panjang. Eh, jangan cuma cuma ke Balai Panjang. Eh, malu. Eh, ini jak bodoh, ini bodoh. Jangan, jangan. Hah? Kenapa? Eh, di sana kamu gelem, kamu. Sini, jangan bengkong sini, sini. Nih, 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 nih. Eh, jangan. Sana, sana. Nanti, eh, gelem kamu. Nanti kebalik kamu. Penonton jadi ya. Iya, raga, nah. Eh, nak peduli dah nih. Ah, ada bisa ngoreng keramu, coba taruh, coba taruh, jangan di sana. Aing sah. Aing sah. Sah. Ada. Sah. Udah, udah, ya, hujannya, gitu ya. Nah, di sana ya. Jangan kamu itu hujan-hujan. Nanti, kenapa Om kasih tahu kamu biar tahu hujan-hujan? Padahal nanti orang tuamu, ya, keluar lepes sekarang. Besok saya ngerupa bempol dan nyepi kalau kamu gelem. Ogo, ogo, ya, siapa yang nginting? Ya, jangan gelem-gelem ya. Oh, ya, ya. Ya, di rumah beli nggak ada gelem-gelem. Sing, tekan dong, karena mikir hari raya. Oh. Nyanan ngalih dokter kéweh. Saja. Ngapa adané di Nyepi? Nyepi kéweh, bin ngalih izin ke pecalang ya. Takut trauma Nyepi gelem. Mas, begitu, Mas. Sing, oh. Tenang, malu. Angkala nang ngudiang nang tu bin ditu ngoyo. Bang saja dong. Ai, lén becenik merkah. Gini, hei, mana ada buka-buka tu muda. Ada. Orang bener-bener kéweh aja gitu. Apa yang beli? Satu jalur. Apa? Bocah bapak. Yang gini, ini tes ada. Orin bener, itu nini jani. Yang zaman bidan nini orin, orin, dong, orin, kebelinge. Jumah cara kita, nah. Pelinggih sing dari beningan. Nih, oh. Dari itu, jadi ini gong bisa jejak, oh. Oh, gitu. Ya, dia jejak gong. Sanging suara melinggih, ada awak ke banci. Dia melinggih, melinggih, jadi pasang minta kan, gitu, Bu. Oh, itu jumah cangkak kan gitu. Iya. Jadi pura désa sing perangkat. Tadi gitu. Asal menék tukang di pelinggih masang duk, dia menék di pelinggih pun, gitu. Jadi, itu mana? Nah, cenik. Ati. Di doa nih, iya. Asal boleh kangen, katanya apa, Bin? Cuma saya kayak jadi seberangkat. Tadi gitu. Salah sing berangkat. Di sini. Iba sing besu nih. Sing berangkat. Ya. Tuh, gini nah, dia. Sekarang di rumah sakit itu bekak-kak dan tuh menék ke pelinggih gitu. Tuh menék ke kéné gitu. Langsung bang menék mulu. Oh. Nah, mulu ada uger-uger gitu. Oke. Pak Kaju ini. Sang Ini bu anéh bumi jani nyumbang kalau ungkap. Kan ungkap, Bu. Siapa yang ungkap, Ibu? Ya, tapi Ibu ungkap berarti Ibu buka baju di sini. Bahaya, itu saya tidak bisa. Dan jangan bisa nyong itu lengkap. Gitu. Buka baju, dan jangan nanya nyong. Oh, gitu. Saja. Ada. Lu soleh sih. Saya kebus, loh. Hah? Lu kebus. Si soleh. Ada, Cang. Yang si tadi muani bener nih, jadi kebus awak, Ci. Coba pikirnya, aduh, ini nak kebus nih, Ci, kan ya dua kebus. Nah, apa nih? Kalau matahari itu jauh dari bumi, makanya kebus. Ini tadi kan kebus, kan? Tolong. Ada jam di sakah nih, Bang. Patung bayi bangun. Direkam. Mana ngenah aku kan sama. Ayo, aku bilang. Nah, nah, sing, sing, sing. Oh. Nih, pecalang, rauh. Cuma dari jero pecalang. Oh. Nih. Nah, kalau gini, nih pentingnya kalau orang Ida Betara jadi melinggih. Karena sebelum proses melinggih itu, Ida Betara mesucian. Mesucian. Oh. Mungkin melasi, Bu. Sampun. Tidak nih, Bu. Wah. Oh, dibi. Awah. Dibi. Oh, baru. Iya. Sama dia, karena kan gini, ada istilah melasti, ada istilah mekiis. Ada, kan, meles, nah, apa sebenarnya itu? Melasti, mekiis, apa aja? Melasti itu prosesi kalben mamargi ke segara, nganyutaken leteng mala kabeh, angamet saling ngamet itu melasti. Melasti. Saya jadi di pura ya, gen kolam kan sih. Tapi, nah, teman-teman naga gitu. Yang cara cingok, modalin itu setiap 6 bulan aku nggak tahu. 6 bulan? Bisa sih. Udah. Itu setiap hari modalin cuma. Aduh, aduh. Asal bong lapis ngumpul modalin dong. Oh, gitu? Oh, nah modalin nak naga raga kan cuma nang lakenan tuh. Modal aja. Nah, ngomong modal, modal kan ada yang wedon, wedon ada yang kelahiran. Iya. Bener kan ketentuannya hari kelahiran tuh hari ini. Oh. Kan tiap hari sih kelahiran, masa tiap hari ngelahirin? Hari, tiap hari lahirnya materi, keuangan, dan ekonomi. Nih, nih. Adik gua lagi melasti, begitu, tiap hari orang ini. Dia melasti itu setiap, tergantung setiap tempat. Oh, ngerti, ngerti. Iya, iya. Mesti tadi jadi kan berubah hari raya dari hari sempat. Kan gitu? Coba nak pikir nancep penjor di Galungan, nak ngegalung nancep penjor di apa? Jangan salah. Anu, di Penampahan. Penampahan jadi dicoba tuh cuma cangnya di hari Minggu nancep penjor. Ada jadi nancep penjor, jadi sempat. Dadi nah, jadi nak nampah jaen di penyajahan, eh? Itu masalahnya tuh. Nak nampah ada tuh penampahan di nampah. Makanya maguék céléng malu, masamleh ban getih cinatah. Benar. Makanya nang ngorok céléng itu di malu pungut paon. Oh. Ngorok, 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 bros, bros itu getih cinatah itu samleh. Oh, taburah ada. Taburah tuh mana taburah itu mara olah di suba molah kok prakat. Olah-olahné makejang, tetandingané karangané saté, karangan. Saté japit, saté kéné, saté lilit, saté asem, saté magenep. Hah? Suba prakat itu mara menang iraga. Menang. Suba nyidang ngadang sipat ané madan saripu. Suba nyidang tamas, tamasé itu mara tancepang pénjor simbol kemenangan. Makanya itu pénjor itu adalah simbol kemenangan. Oh. Nah, ini disebut proses majaya-jaya. Ayo majaya-jaya. Itu pemenang iraga. Oh. Jaya, jaya. Makanya di nak pengejukané ngejuk céléng, apa né tegul si malu? Apa tegul malu? Bungut céléngé mategul si malu. Adi bungut céléng tegul? Ditu mara iraga makuasa, mabrata ngomong, pang sing guak-guek di jalan. Nah. Dén besik ni yan sekalan, kenapa bungut céléng harus tegul malu? Apa karena? Yan to sing tegul si bungut si sogro. Oh, jelas, pasti dah. Oh, gitu. Ah, mau coba kata si kau jual bungutnya bang ini. Isi caplok bungutnya. Makanya ingat. Kenapa bungut céléngé tegul malu? Kenapa? Pas sing dingehné sama dengklekan. Yén dingeh sampai gitu, mau pengarah yo. Raga kok tampah jani. Nah, nah, penduduk bukit ngerti kok. Ngerti, makanya. Ya, malu, melasti, melasti. Iya, malu. Nah, nah. Tuh, melasti. Melasti proses iraga ané madan ka segara, uling di tepuk tongos pura, ada nyemak segara ané ngelah pasih, ané sing ngelah pasih madan segara danu. Danu. Danu, ada tukad. Ada tukad. Semara, semara segara danu ada. Ah. Melis itu prosesnya adalah ketika proses ngamargiang lis di upacara pemelastian. Itu ada melis? Melis. Oh. Dia nak ada ané madan apa ada? Mekiis. Mekiis proses majalan ramé itu ada mekiis. Oh. Payung, pagot, reronték, umul-umul, itu proses mekiis. Oh. Makanya cara jani harus tawang beberapa ané madan aturan, apa cara kadang kala raga mengikuti anu pejalan. Kalau sing tawang kéngkén kesukseman nih. Oh. Patut cara jani raga madué Balé Agung kéngkén. Kéngkén. Ada ané madan Balé Agung dini magenah parum Ida Betara. Ah. Angkara makejang Ida Betara rauh. Apa krana adan Balé Agung? Adi adan Balé Agung. Karena sing gedé, karena sing gedé. Si bungut si kena dongkang kajeng kion nih. Bunyi cepok ngedeg basang. Daripada saya ngomongnya, Nggih. Mati dongkang tuh. Sing kéto terus bona apa sing awak? Udah balik. Eh, udah adan Balé Agung. Karena balé gedé. Eh, apa lagi dia? Ngomong lagi. Apa orang yang mau benar? Kalau gedé coba aja gedé, balé alit ada. Dah. Disebut balé panjang, Ah. karena balé lantang. Makanya konsep nasi ngonyo Balé Agungé moné ukurané. Ada gedé nang. Ada né lantangan tergantung jumlah betara, koleksi betara yang dimiliki. Bé koleksi. Iya, makanya ada Balé Agung nak cenik karena beda betarané alit. Ah. Berarti ajak désa misalnya, désa itu ada telung banjar. Ah. Sing amoné gedén Balé Agung. Oh. Nah, ngikuti dini uling di Balé Agung, uling pelemahan Pura Désa, uling pelemahan Pura Puseh, uling pelemahan Balé Agung, kena nguger bumi. Oke, so. Oh, makanya madan Balé Panjang. Kenapa Balé Agung masih disebut? Ada gitu. Karena soroh agung-agung, ratu, tuh agung pesunan, titiang, Nah. bumi, linggih. Iya, oh. Gedé Balé Agung kurang banyak yang mau tadi. Nah, ini masalah banjar itu jangan sing uli ini sih, kena bener. Coba kira-kira. Eh, iya dulu banjar kena. Coba, coba. Yén uling muni lantang Balé Agung, jak gedé Balé Agung, kena banjar-banjar, eh. Banjar apa? Lu. Banjar apa? Lu banjar. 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 Awak si roras banjar. Telung banjar ini. Nah, coba. Banjar apa? Banjar, telung banjar di antara nih. Nah, itu uling ini, Bu. Dukung orang sing nawang banjar apa ini, dong? Hah? Lor Peken, Dauh Pura, Gunung Gong, Banjar Peken, Jumpayah, Panca Darma, Pura Darma, Kota Saling. Eh, Gunung Sari. Untuk ke? Putus. Iya, harus iya tuh. Iya, iya. Pin dua. Banjar Beringkit. Itu baca Blinkit ya. Ini lagi. 16. 16 tahun. Jam mana gitu boleh, makanya orang kan 15 atau 16, kan ada 54 gitu. Dua dia kalau pemenang, ada empat gitu. Oh, makanya usaha tuh orang 15 kan sing selisih jauh. Lu cok aja. Hei, lu tahu yang di kudu orang yang ini ada. 16 ada ini. 16 banyak, lu kali ini. Kalau tak udah banyak 16. Kalau 16, udah, balik, udah. Tiga, apa kali tiga? Iya. Tahu. Ada ya? Berapa kali dua kalau 16? Ini berapa? Berapa? Ini kan ada dulu depan dari 16. Makanya setiap banjar ngapa Betara di suang-suang pemerajan. Ada yang besik di Jepana, yang di Balai Agung itu kena menentek. Karena itu ngomongan pokok dari nemadan pemacak bumi. Tanggalan ada né, treheng né, treheng né, treheng né, onyang tedun. Dwagung, dwagung, onyang tedun melinggih. Nah, nah. Oh, gitu. Makanya konsepnya jelas. Ada bidan, ada itu jumatan itu. Iya. Di Balai Agungnya puyung. Oh. Betara di piah sejang. Ada jumatan itu. Iya, dong. Wong di Balai Agung isi apa gitu, karena bak koné Betara gitu. Saya sing ngerti itu apa, itu perlu kita sing ngerti. Ini coba kalau mau. Saya ngotot ke dia, sih yang milu-milu. Kenapa nah, makanya dibuktikan untuk para Betara. Pang kuda Ida Betara munggah di Balai Agung. Pang kuda. Hanya proses setahun sekali dan ketika ngusaban desa. Oh. Yang saya ngusaban desa, saya. Yang dadi nak pengusaban, makanya odalan di Balai Agung Betara tedun, sing konyang. Di ngusaban desa, barengan. Bahkan makarya pun sing karuan tedun. Makanya langka boleh kalah ning ngatur, apa, pakembe itu sekali ngemiki. Oh. Karena setahun sekali Ida usan mesucian. Ini bu Ida ngorta. Ini modelnya Ida Betara di banjar ini ngorta. Eh, banjar awak ini kabar dan ini. Oh. Banjar Agung ini mau genep kita kaki damu apa? Oh. Di banjar awaknya lu. Aduh, di banjar yang anak mau genep atur-atur, atur ngaturan apa? Tapi apa mulai, Ben? Tuhan. Makanya ada parum, Ida. Parum. Makanya ada orang pengaruman. Pengaruman. Tahu ya? Nih. Oh, di balik pengarum di hiasan, penghiasan. Makanya cara pratimo, pratimo, pralingga, pralingga tidak selalu harus memadek Betara ini. Tapi gitu. Ini karena berupa barong sing selalu ngadeg. Betul, ada. Itu sebuah media, makanya ada barong menang di gedong. Hah? Kan sing setiap hari ya tuh. Hah? Makanya itu pralinggan itu. Setelah Ida katuran, mawali Ida ka sumia. Ketika Ida ka penak, malih mapedetani mamaji, ini Ida malinggih. Ini betul, kan? Inilah sebagai media yang ada. Oke, tuh. Angkala jani pang sing beserius. Serius? Mulai nyelelek pokoknya. Oh. Magending gini. Nah. Ngelah di pesandian, pesandian, besuang apa ya? Pesandian, pesandian. Pakemit tadi. Bilang apa pakemit, dia ambil yang hilang ungkep, jangan. Sajak bus barong. Tapi kebun. Sang marongkep ni konen kebun. Oh. Nah, pesandian, pesandian, pesandian. Dok. Ki magending. Dok. Magending. Dok, pesandian. Magending. Dok, boleh pilih, Mas. Bo, warga Sari, bo. Pelantas gitu. Siap, konen itu. Apa? Begini dulu. Jadi ini happy, happy. Ibu, dangdut, dangdut. Dangdut. Nah, ini bisa, ini apa sih bisa? Lagu pop Bali, nah. Pop Balinya. Dia uli dong aja. Dia terbaru nih. Baru nih. Dua yang ngajak Komang uji dia aja. Komang. Ya, dah, dah, dah. Betul. Ya, bisa berubah. Bungut itu berubah dah. Oh, aku tadi dia ganteng dah. Bener ya? Rumahnya kan di Legian dah. Tahu. Itu dia kan banyak Legian. Kuat. Oh, ya, nah, ini, ini, ini. Oh, oke. Nah, dia jauh. Ajak dulu. Boleh. Nah, ini gini. Tenang. Iya, rumah. Oh, dulu itu kan lebih tua, eh. Oh, iya. Coba ini, ya. Mas, ini, Mas. Ini balik. Boleh, Cok. Dua, dua, dua aja. Aja, aja. Ya, dia nggak usah ngelamat, bungut dia. Dia nggak ngelamat. Magending. Nah. Apa tuh? Saya nganu, bernapas kan. Oh, ini bu jadi, ini hujan, Bu. No, no, no. Ini nggak bisa hujan. Udah, Allah. Nah, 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 nah. Begini. Mana kena, nah? Tiga bulan sing kena uli ibit, ngajar ngelor aja jati. Sing. Eh, ini ngoyong orang nah. Iya. Iya tuh. Di Pura Anyar. Sing, sing, nah, nah, nah. Di mana, Mas? Dija purané. Ayo, ayo, sampean nasang. Sing. Sing, mana, sing, mana, sing. Ini aku dari Bali aja, iya, ini ya. Aja, nih. Cang apa biasa kacaunya, eh? Oh. Dija purané sing ngenah uli ibi. Saja kangin tau, pejalané joh gati. Remnya. Curek, curek. Lirikné bener, semangat ya. Anu bingung lah tuh. Curai, curai. Curai, curai, sebentar layar anyar. Boko, boko. Ada ulik sing dadi naga. Dari gampang, dari toko. Beli sing demen neko, neko. Ada anu wajib DJ Maesa. Awang dong. Ada yang dia. Nah, ada. Petang-petang omah sepi. Jangan ada cuma. Tapi jelek bayu aja nih. Rumah masih mau kunci. Mau kita ke kamar mandi. Kepadan gitu nyai, ajak muani. Aku kena ini. Yang agak sakit rasanya mulai. Apa bisa rasa? Keluar, Beb. Tapi gini dong. Siap. Tangkap. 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 Lu si pengenang besar sih ada benar. Ada Gunawan ya. Di sana Gunawan besar di sana aja kan. Iya. Lampu yang. Tadi itu lampu yang ada. Aduh. Begitu bunuh diri, ya. Benar. Lembuyang, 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 lembuyang. Lembuyang, ah. Siapa nyanyi Bali? Ada kayaknya ada. Sebenarnya dia bisa bikin. Nah, penyanyi udah betul. Boleh. Bagus suara itu. Kayak gini. Bagus Wirata. Delem nih, delem. Delem badan. Badan nih cara ada. Bagus suara. Judulnya apa? Telepon. Ini, ini, ini. Apa ini, Kak? Ini, ini. Lalu di sini. Oh. Ini, ini. Apa ini, Kak? Ini, ini. Lalu di sini. Ini, ini, ini. Bagus suara. Judulnya apa? Telepon. Ini, ini. Eh, bojong tuh sing bagus suara. Iya. Gus Dodi. Iya. Judulnya sing salib-salib, Bang. Apa? Salib di pengkolan. Ada ngigel, beli ngigel, beli di sini. Terus sih, maksudnya nggak ada. Ngentot nggak ada tuh. Tuh, tinggi, soalnya bin ngerasa bin kan. Bisa gitu. Bisa. Kan? Kan. Oke, Pak. Mana sama dengan untuk sepuluh? Betul, betul. Demen hitung nanti, ngitung. Lale, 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 lelo, lelo. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Oh, delapan ketukan. Ah, delapan ketukan. Mulai di delapan. Ya, oke, Bang. Di delapan nih mulai. Nah, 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 nah. Delapan ketukan tuh. Nah, nah. Di delapan nih coba. Kuping. Nah, mumpung nggak, ini, ini, ini. Nah, daripada itu, daripada bukan itu, kan. Anggap, anggap nih, nah. Anggap iraga cak moni ngontrak Bali Agung. Sing, sing. Tapi ayo, betul, kan. Oke, Mas. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Tadi dia masih ngerti. Bentar, bentar. Dalam hati gitu. Oh. Lale, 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 lelong, tek, tek, tek. Ya, orang jaga tengah bungut dia. Bang, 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 bang. Eh, bang. Tekan nih, bang, sih. Aliang ibu kurnan bobot wono tekan. Jeneng ci bagus, kalau nasib ci jelek. Parah ini bawa. Eh, gini lah, gini, gini. Bang, berangkat aja, barang-barang boleh lah. Barang-barang gini. Oh, gini, coba satu, berdua, ya, oke, so. Ingat. Ida Betara ngandeg da lagu pop. Lagu apa nih? Pesantian. Dua, maksudnya mungkin pesantian ini? Betawa aja ini, nah, inan, inan, eh. Oh, ini tukar ganti dia, yang salah dia. Mikir. Oh. Nah, itu teh. Ini kan lagi ngomong. Nah, gantian dulu. Apa kena cingor tuh? Sing jual itu gantian aku. Nah, saya genggen. Di tongos luwung apa ora ngomong tadi di beli ada. Guru lambok. Suci miratan tulus. Guru lambok, pang harus tetap pada lingsa, Pak. Suci niratan tulus. Di aja, Pak. Tolol. Itu ketawa dia. Mana? Pesantian. Pesantian. Jadi, apa sih, menjujuk? Jadi. Vokal guru pada ada. Yang membakti menjujuk, Kak. Ah, betul. Iya. Itu ini, Kak. Oh, belum, belum, belum. Belum. Ini sih. Kayak panas aja. Lah. Aduh, kok macam, ha? Nah. Mana beda? Jadi gak ada sebut tuh. Benar, benar, sih, Dir. Pokoknya ada tongos moné eksplor. Wah. Betul tetangga, ya. Wah. Itu malu yang mau wah. Sing isi metekep. Wah. Langsung muncul. Muncul lingahnya, Bu. Anjir. Ah, awit ini, awit. Oh, inggih. Ida dané semeton titiang sareng sami, krama titiang ring wewidangan Désa Adat Mengwi Tani. Ring galah sané becik puniki, tatkala Ida Betara Kedinginan, Kak. Paling kan Betara, ritatkala Ida Betara iriki mapajar ring Balé Agung, sané mangkin titiang pacang ngaturang gita santi. Ring pangayah-pangayah duéné maka tetiga inggih titiang saking Seka Santi Celekontongan. Peraih juara satu dalam Bulan Bahasa Provinsi Bali. Dalam acara ngulat tipat dan ngulat kata. Prasida nyarengin parikrama mangkin. Sané wénten ring ajeng pangayah titiang, Profesor Doktor Doktorandus Insinyur Ketut Tokir Ai Sujana. Oh, betul. Pinaka pangwacén. Titiang raris Profesor I Wayan Agus Golden Sengap, DSP. DSP apa? Dosén sampun pecat. Pinaka peneget. Raris wénten tukang sound system. Menapa? Peneget. Cang, peneget. Peneget, peneget. Ah, peneget. Nah, minyak ngerti. Wénten Bapak Profesor Doktor Dokter Insinyur Doktorandus I Komang Dokter Adi Pranawa, MSi. MSi apa? Mahasiswa sing inget. Pinaka peneget. Peneget. Inggih. Awit titiang antuk pupuh sinom. Hah? Pupuh sinom. Pengakama, pengakama. Pengakama. Swadaya. Siap, siap. Swastiastu. Atur titiang. Sinawek titiang Ratu Ida Dané para semeton titiang, surian titiang sareng sami. Ring galah mabuat puniki, lugrayang titiang ngaturang pariné pamuji malarapan antuk ngontarang pangastungkara. Om Swastiastu. Pangastungkaran titiang kaping ajeng ring linggih Ida Betara, kaping kalih untengipun nénten wénten sios ring Ida Dané para panodia sinareng sami. Duaning antuk kawimudan titiang purun prasangga ngojah mungguing daging sastra. Wasapan sira Sang Hyang Aji Saraswati, mugi sakekeneng sod-sod upadrawa, pangila-ila muah tulah pamidi. Cang wai dah gitu. Timpalé masekenang. Ijek. Coba dipikir, yang sing ada cang kéweh, Ci. Ada kéweh. Mangda doang Ida Dané ngrauhin. Kéweh, tuh. Nah, sini kita cang. Jadi gini, naik timpal aja. Aduh. Nih, dulu. Ya, ada dulu, ada ya. Ada, Ben. Main. Saha, saha. Ini keramat ini. Ini yang mau ditutup dah. Lagi ngomong payah di Sulawesi. Ini gitu. Tengil banjir nih, tengil bang-bang, tengil munyi, tengil ada jeno panik. Coba tadi budal caranya. Apa itu? Barang lando betul. Nah, udah kemarin waktu Pak Borang, Bang Borang. Cang maning ide tulung. Udah. Dosan maning nganggo mantel plastik kéné nah. Adira. Kadéna nangko gimana? Berwadah. Sing berwadah. Coba sing korupsi diri. Ya tadi ide dengkik-dengkik munyi ide. Apa itu? Konsep siap ibu. Mara cakel pesan dia langsung. Mara di pesu gua langsung konslet salon. Apa? Salon. Oke. Memang. Asal kan kebaya tadi nih, ya. Iya, Ratu. Iya, iya, aja. Saja sih, benar gak kelatnya nih. Iya. Ibuan aja, ya. Oh, kebaya sponsor. Oh, iya. Toko Nyoman. Nah, Toko Nyoman nih. Oh. Toko Nyoman, Jalan Muhammad Tamrin, Kediri, Tabanan. Melayani segala busana adat Bali, busana ke pura, busana pesta hingga busana kantor. Toko Nyoman bisa melayani foto film maupun video. Nah, Toko Nyoman, Jalan Muhammad Tamrin, pasti. Oh, bagian promo makuah promonya. Masan buat di promo bebenyah, benyah, benyah, benyah. Ya, ada bayu apa sih orang kan terus aja, Pak. Mitra, Mai. Apa? Mitra. Apa? Men cara munyin-munyin ini koné. Ini jam ukuran alung upuh. Dia perlu jang di kamarnya, di kandangnya koné kayaknya. Yén ti ngalih né, ané, yén dot ngalih mitra, udah né kéné, alih né kéné. Nah. Né juang. Oh. Halo, gini. Oh. Halo, ya. Ayo, yo. Ini. Ayo, sih. Perlu tenaga ekstra. Maksudnya gimana? Agak sekat. Pelumasnya berlak. Gini, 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 Pak. Cara kalau cuma apa halo? Iya. Nak bajang do. Nak. Oh, nana sugih. Sing. Bolantas kéto anak janda do. Adi do di. Nah, janda dadi juang nggih, Ji. Nah, anak bajang do, anak janda do. Adi kéto. Anak lah kurang kan. Udah ada sama kurang. Wéh, dia nak bajang lu saya nggih di belengah, Ji. Ini nak janda. Aduh, lu saya nggih. Ini nak kurang kan? Kurang kan bisa aman kok. Cuma stres, nah. Iya, kawan lagi sebal, bro. Nah, tahu kan ini, nah, ini. Jani raga né ngayah bareng-bareng acara pemelasian magending ya. Magending. Lu kan yang magending. Saya ke mana kamu? Oh, ke mana? Nah, nanti tak jemput lagi. Iya. Jangan di sana lagi. Nah, jembat, iya. Apa banyak orang sama ya? Jangan, jangan. Dulu waktu itu gua bajang, susah aja ini, Kak. Wiwit nuk bayunya. Ada ya, dong? Kali ini. Sendiri ya. Ini aja kurang lawan, Kak. Kantor semua, Bang. Nah. Ayo, magending. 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 Hei, gending, gending, duet, duet, duet. Li, yang patah hati. Apa? Patah hati. Oh, nah, gitu, magending. Orang sakit hati, jak patah hati, jadi besik patah hati. Ci sakit hati, gitu ya. Oh, apa? Tapi jadi tahu, ah. Anak muda ini udah ngongkot ini. Udah kali tadi itu udah sengawa, duit kok. Loh, udah ini lo mau ngongkot ini. Ini nggak jadi beli nawang. Foto ajak beli. Hah? Lo nguda bengong pedidi. Oh, apa pokoknya jatuh dari Duet, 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 duet. Duet, duet. Duet, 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 duet. Meli sambuk di tawang. Nah. Ah, anak yang mana lagi? Sinampura, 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 Sinampura. Ini lah, dia nyautang, dia beli nyautang. Dia apa nyautang? Nah. Ada nikah belum? Nah, tes, ngidem ilu. Iya, wis jajal. Tes, jadi, tes, tekan. Dengar ni. Gigi jajal. Udah, gigi, ingat, ingat, lebih. Ada gigi, ingat. Kan yang bukan kadaluarsa tuh. Iya, dan bukan kadaluarsa, apa ya, kadaluarsa, apa kita ya, eh? Sombong. Ini. Ini nak kamu, ini kan pemilihan kan, ya? Ada. Lu, lu. Oke, kan, ini hijau, ya. Ini kan. Main, main biasa, main biasa, main biasa. Main biasa, main biasa. Ini bisa mau keluar, libur 2 minggu, libur kayak mainan sih usah. Jangan gua main di lagu sih ada acara. Ya, mau belum? Ada mau belum? Ya, mau belum? Ingat kasih musik ini. Kan blok ini. Meliné. Kéné menalu. Ané dadi nalu, né macingak karakter nalu. Ya pelih, ya nengké. Dia pelih, dia ni jangan dia ni. Ni lanjut tu malu deh. Sekolah pentas latihan malu pelih kalau jablakan meli tanah, ujang meli tanah di Lawang Jitlu Tengah. Begitu? Sing kaé ngoyong jumah, mara cang masaut. Ya, cang bungut dia bisa gaul benar. Eh, ané bener MC, ané MC, no. Ané jangan, jangan, apa ya? Jangan, jangan. Tidak bahan di luar-luar, pedawa ini nyaman bisa ngapal-apal. Saja ada peci sing bisa. Nah, siap, ini siap bisa. Nyanyi mereka. Meli sambu, meli sambu, meli sambu. Beli sibu. Beli sibu. Dadi anggota dewan. Jadi saya bisa. Eh, ini demo bolong. Kalau saling angkat, saling pentil. Mara orang demo, mara orang demo bolong, depanan buang ke mana? Aku kan jadi kenawa. Eh, kenawa lagu, nyanyi. Demo bolong. Saling angkat, saling pentil. Cibanyak, cibanyak sih. Eh, bener, bener, kecil lah. Oh, iya. Bener, bener, jalan. Satu raka ada sing bayar. Sing bayar, keke, betul. Kita malu, kita malu. Positif aja iklimir. Berbayar. Gendeng ketawa, eh, jangan, jangan. Jangan, jangan, Bang. Profesional, ya. Ban bebepribadi. Apa? Apa? Banyak profesional, ngelek-lek sama koyong. Cari nyopak, koyong malu. Ini nge baju, baju jeneng apa awak ni ngeden? Enggak, apa jangan baju ke baju. Eh, bu, bu, ini kita ngedek, ngedek, bu, eh. Wes, seperti ini, ngomong. Weh, weh, banyak ya tuh baju, waduh, ada. Baju warna-warni. Baju warna-warni aja. Ada saya ke dalam. Saya. Eh, tinggal ya, dijo-dijo ibu ngaé baju di gudang, eh. Oh, nih, padem, Bu. Aduh, aduh, lebih, aduh. Lebih, nih. Aduh, Bu. Ama. Ada lebih. Lebih. Ada lebih. Ngedang ke sini. Ada lebih nih. Iya. Lengannya lebih. Wirayat. Wirayat kene. Apa wirayat? Belum komen balung nih, nih. Iya. Mau nampar nih, ngomong aja mulut kene. Boleh mana luar ada nih. Eh, iya, ini awang. Ngaé baju kene pang ketat, pang kena potongan, eh. Tengah fotonya Belanda. Tidak urusan dia sama kamu. Kok tidak mengenai baju pantas? Panggoh, Bang. Eh, ya. Sing tepuk aja. Eh, ya, ini mah saya jaga gedé nyonyon, ya. Ayo, guys. Makapan nyerekep di bangkiang. Ya, nyerekep kan di bangkiang, eh? Tapi bengong ya, nyalé lagi. Iya. Bangkiang itu. Lewatan kan apa jelemone. Bukan ke bangkiang, tapi kita di apa, cang, mana? Apa itu lagi? Ini saya bukan kata nih. Apa nih? Lagi, ri, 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 kadu lagi. Apa? Ri, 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 kadu. Lirik. Apa? Ri, ri, ri. Lirik. Apa? Ri, ri, kadu. Li marun nih. Apa? Li, li marun nih. Ini? Li. Li bukan. Li, li marun. Sing li. Li. Sing ri. Orang ri. Lirik. Ri, ri. Dan ri, li. Li. Li marun nih. Apa? Nah, padahal ini, Bang. Hah? Turunnya dia ke dalam. Kenapa, Wan, Lin? Apa dia, Lin? Dah, dah, dah. Ketawa, Wan. Kenapa? Ah, alam bokor. Nanti, alam bokor, alam. Iya. Nanti yang dadi palem botol ané bongkok. Oh, iya dong. Oh, iya, iya. Apa, apa, apa? Palem botol, palem. Apa, apa, apa? Nanti yang dadi palem botol ané bongkok. Beli kata dai dangap, dangap dai. Makeber nyelekep di baong nyai. Di baong. Adi lancar kéto. Ayo, Ger. Ayo, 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 maju, pasang, ya. Ibu liwat, liwat, makan, beli bola piong, apa, bukan aja, ya. Jangan dua-dua, kan, mantan, Bang. Yang tadi suntik setengah apa bela. Mone gedé semongké, masa monto sepitu sih. Gedé, gedé. Jongkokén, kecilan, bangsa pitu. Gejrot, gejrot, gejrot. Wah, gedé. Kecilan, jongkokén, bangsa pitu. Balik. Jongkok, jongkokén, kecilan, bangsa pitu. Apa kecilan? Jalan isi sira jarane. Nih, gua masih bisa mengerti. Ngui tani gumi seni, asing-asing pragina, sing ada pragina luk-luk dini. Ini. Betul, bungut itu, ya, ada. Dadi apa? Dadi apa, no? Jero istri titiang nawegang. Sapa sira gawe? Hei, hei. Né jani nak nyén sejatin jeroné niki tiang nak pangayah. Polih tugas, jaga nyangkepin mungguing kawéntenan Ida Betara, ngaturang peperanian. Yén jeroné niki pacang maperani, durus. Yén jeroné mriki pacang malali, sampunang. Wani Ida Betara Bidangé kantun ngadeg ring Bali Agung. Baru nak nengah ada. Kemudian oleh tiang malali, dong, Déwa Ratu. Nah, tiang nak panjak dini, si tiang nak ngaturang ayah. Tiang ngaturang ayah, apa boleh? Tiang ngaturang ayah. Oh, panjak dini nih? Iya, Ratu. Jadi lagu ya tamu mai. Nih. Tiang kan wénten tios watak Anglurah Agung Batulang. Anglurah Agung Batulang. Ida Gusti Anglurah Jaya Tanggun Titi. Nah, tiang Anglurah Bagus Mengwi. Nah, pinaka pengapih tiang. Nah, buruh. Masané niki sapa sih? Nika buruh titiang. Oh, aja buruh tukang sampah ten saen. Ané kuasa para adana, Kak Parasi. Nah, jadi lah, Supo. Panegara tiang cakat Sekubu. Ring Sekubu. Ini tiang ngalun metaken. Bin pidan Ida Betara pacang mawali ka Malih benjang. Jam kuda nika? Malih jebos titiang jam 4 semeng sampun ngayah. Oh. Nggih. Oh, jam 4 semeng kan tedun niki malih. Nggih. Niki kan mau pamit ragane mau anu dini, mau kemit. Napa dini-dini, ya? Bu, sakit basang tiang, Bu. Saya ngampet, Bu, nusuk. Agak sih. Nah, itu lantarannya sakit, nyak kéngkén. Halo, Bu, ya sakit. Pamekas saja jani kéngkén. Cara satua mara. Kéngkén. Lan jani jeniang bakti ring linggih Ida Betara. Sing ja ulian nyakup lima ge raga ngenah bakti. Kéwala nyak raga makemit. Nak masih madan mayadnya. Ketika Ida Betara ngadeg di Balai Agung, ditu Buka sebenar sujatin Ida Betara matodia kén damuh, akuda damuhé parek. Nggih. Yén saja suyuk, yén saja subakti, bumi maciri. Sangkala yén abin pidan yén ada, Ida Betara ngadeg di payogan, Ida Betara ngadeg di Balé Agung, unang. Wahananing para jama, para krama makejang unang, aparek lawan sira Betara kabéh. Iraga sing kasujatiané nak ngemitin Betara nénten kéwala pratimané né kemit. Napi mawinan? Sekalané nyén nawang ada mé. Jumah cangé pratima lakarné mas. Jadi di Jawa, di Jawa, mas, mas. Ada di Jawa. Mas, mas, kok kamu di sini gitu? Pratima mas. Sing tawang dulu coba. Ada magang. Bapak ada nak maling, ada mé, ada runtuh Ida Betara, iraga jang makejang kan kena. Perlu waspada.